¡Qué rico desayuno! ¡Oh! ¡Faltan mis galletas! ¡Las iré a buscar! ¡Cuidado, Tulio! ¿Para qué llamar a un técnico si puedo arreglar esto yo mismo? ¡Cuidado, Tulio! Parece que hay un escape de gas. Voy a ver. ¡Cuidado, Tulio! La electricidad y el gas no son un juego. Pueden causar graves accidentes. Hagamos las cosas bien. Cuidado, Tulio.